Karita gundaway mga ka-JCQ ket dati nga mismo dito ay Sitio 4 iti barangay Sambuanga iti siyudad Tilawaga. Kas makita tayo dito likodan tayo mga kaibigan ket nababa ditoy igid laengen iti Karayan. Sigon dagiti lumugar dito ket problema da no kasta nga sumangbay iti napipigsa nga tudo wenno bagyo gapuanan nata sigon kadakwada ket agat tao wenno nangat nga tupay iti level DJ danom no kasta nga sumangbay dagitoy nga tudtudo gagayem ken kabsat isut gapuna nga iti karita gundaway ket apelada iti biang kadagiti maseknan nga ahensya nga sapay kumata maituloy datoy dike manipod iti barangay Kabit ken ditoy sursurong nga barangay na tapno di kasakit haanda nga ag problema iti pannakalayus da gagayem ken kabsat sigon dagiti nakasarsarita tayo itay mo na nagundaway ket itay kalkalpas a Bagyo Egay ket nalakunda gagayem ken kabsat ken ditoy pa iti nagapuan di nadidigraan nga maysa nga manalon gagayem ken kabsat nga adigitay adu nga baka na ket nailayus iti karayto nga lugar mga ka-JCQ isut gapuna nga umapapela ken agkidkid daw iti tulong tatta iti barangay captain iti nadakamat a barangay tapno di kasta ket maituloy daytoy dike maipatakder ditoy igid ti Karayan gagayem ken kaabsat. Intay buyaen mga ka-JCQ dati panikisalsalita ti JCQ Online TV channel ken ipunong barangay Rainier Mark Dakiwag Manuel mga ka-JCQ. Regarding kami ti pan nakadiket 44 Sambuanga ma'am, medyo maluksaw kami di residente iti Agarati Sitio 4 kasi barangay 44 Sambuanga is talaga flood prone. And then dakam lang kami ti hangan alpas dikenan. So adamat na i-start dati boundary Sambuanga and Kabit. Pero unfortunately hangan na itultuloy ken iti nagpatinggaan namin iti bengkag boundary bengkag ken Sambuanga. So talaga dakam not open and baka iti pag-exitan di danom or shit pagsarrekanot danom na tudtudo agalalo ket idi napasamak deti Typhoon Egay ket adto tinapabutngan kadije nga bagyo ken adto manen La Niña ken digiti bagyo ket ada pala buteng digiti residente. Ano nga ahensya iti inasasit kan tayon kap? As barangay captain kasi first thing is mapanakno ka dumawat ti tulong iti anti congressional office isumet ti ni agalo ka ni Sir RB ken ni Sir Justin Chua ti wapang ko pagpatulungan regarding dati dike. So timbagada kanyak isagarami dak letter tapno makpakantinyo dati dike ta maipasa ken ni Apo Congressman Sandro tapno maipatpatuloy na iti nga dati dike iti anti barangay ni. Iti syudad nga rod, sir? Regarding din sa city, mabaling kam dumawat kadakwada dati pinag-clearing dati creek mi agalalo di Sitio 2 tapno terdiretso dati Agos ti danom dapakabalinan na nga isudat mangituloy ti dike ket nasaya at launay. Pero as far as I know, I think the DPWH and Congressional Fund it's isut makatulong kanyami nga mapapalpas deti nga dike. Kadagiti sir anapay lang ti pansamantala nga maplanplano tayo nga ubraen no kasama nga adamanen iti pag. No deti nga ma'am is deti pinagbagbaga digiti tao no anat aramiden da no adu may bagyo kastamet ti pinagattendar mi ti seminar nakikoordinate kamet ti disaster risk ti city nga magkankandak ti seminar ket papapanakmet digiti kagawad ko siya ken digiti officers ko ti disaster risk management. Apo kapitan kasano ngamin iti kangato ti danom no kas parigan napigsa iti tudo wenno daytoy bagyo nga sumangbay ti lugar tayo apo. Dati Typhoon Egay ngamin ti mesa nga kadakkelan nga bagyo iti nga napasamak iti 44 Sambuanga. Although kunada nga rod flood prone ti Egay ti kadakkelan nga layos ti napasamak kanya miket kuna digiti taod to is pagkatao 4 feet kunada ti lang amin pag ana ti Sitio 4 is ma-isolate dano kana datudo kasi lumatot danom ti bengkag lumatot danom ti Sitio 3 ko talaga nga iti dalang handa makarwar narigat umay ti tulong no kasi kang atot danom nukan di naudiket mesa nga kabaranggayak nga naianod ti nasurok nga 80 nga baka na sabali pa digiti dadumang nga adda baka da adot na pukaw nga taraken nga crops ti tattao kastamit digiti balbalay nga naperperdi
Tilang pagyamanan mi kan apo ket awan naala nga biag idi bagyong Egay. Any message kadagiti kabarangayan nyo apo iti karay ito'y problema ta in the future ket no malpas digiti requirements may kanda kay tumet lang aga po iti nangat nga tong pangupisinaan apo kapitan. Deti iti kabarangayak nga 44 Sambuanga ang kay nga di ka nakon haang kay nga agdandanag ta araramidan mi dakam nga barangay officials ket araramidan mi amin ti kaya mi tapno umimbag ti pinagbiag tayo tapno anti agbubuteng no adda bagyo pero DJ ko nakon ag-start kampe lang ag-start kampe lat seminars tapno amumit obrami amumit i-start mi ken mas na pinpintas je process na nga pinangtulong mi kada kayo narigat ngamin no ti kasitiket ni kastoy narigat no ana may met DJ amumit obrami tapno amumit irugimi aging ganat malpas. Apo kapitan adamat iti personal nga panangilabi tayon kay ni apo kong Sandro ta no kakastoy nga proyekto ket alisto nga tumulong. Ay oo for ni apo Congressman Sandro ket nalaka nga maasikgan kastamot ta congressional office DJ lang it will take time kasi adalenda no kasunod kam nga matulungan. So alag iyan anamit prayers mi nga sapay ko tama ituloy ti day ken isut kid daw digiti taga sitio 4 i-follow up kun tumet digiti request ko kadakwada tapno pang follow up no anaman ti pakaramidan dali. Dayti adamag in padanon kada tayo ti Chase 1010 Aluminum and Glass Works. Agar aramid da karagiti dekalidad a glass works para karagiti pagtaengan nyo. Dagiti patakderyo a building, different offices ken da dumapay a makasapul ti serbisyo da. Masarakan ti opisina ken pagaramidan da iti baba ti munisipyo ti Marcos. Apaset ti Barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte. For more informations, please call or text their cell phone numbers 0917-976-3583 ken 0915-855-1308. Kukwa ken matmatunan ni Mr. Ginuel P. Agustin Jr.